Ka, woe baseut. Nyan ho ka neuwoe, deungoe lé nyoe. Na lagu meudong, neupreh lé. Kok le meudong. Keumbali bak sot, oh na ka trok bunoe mak? Bak ceurita Fir'aun oh na ka trok? Bak janggo? Bak tarek janggo. Cok lah ka han tutong jaroe Nabi Musa. Keumudian Nabi Musa geuneuk pajoh ngon apui. Keunong bak lidah kriek geukriek Nabi Musa. Geuklik Nabi Musa. Pakon watée geuramah apui han tutong, pakon watée geupasoe labah geuklik. Lam saboh riwayat, Nabi Musa pernah terucap dari lidah yang mulia, "Abi" keu Fir'aun. Maka tutong lidah rhom meukheun yah keu Fir'aun. Watée singkat cerita, watée Nabi Musa ka rayeuk jeuet keu rasul, maka Nabi Musa mulai geudakwah. Fir'aun takheun sigoe, "Asyhadu an la ilaha illallah wa Musa kalamullah." Watée Nabi ka jeuet keu rasul, Nabi Musa, ikheun lé Fir'aun, "Musa, bék le that kapeugah haba. Gata ureuëng rayeuk lam istana lôn." Musa takheun sigoe, "Asyhadu an la ilaha illallah wa kalam Musa kalamullah." Musa, nyoe pat rauh peutak. Lhée goe geuulang-ulang han pike Fir'aun ikheun bak bala teuntra. Bala teuntra, cok seunjata, drop Fir'aun, siksa dan matikan dia. Karena ka jiyue drop bak bala teuntra, karena Nabi Musa untuk peuseulamat hati, peuseulamat tuboh, peuseulamat bansa, peuseulamat ureuëng nyang meuiman, meugeuplueng teuk. Watée geuplueng, itiep lah karena ka geuplueng. Padahai watée nyan meunyoe hana geuplueng, hana itiep, idrop laju. Man pakon geuplueng, karena ka itiep. Man pakon itiep, karena geuplueng. Meunyoe hana geuplueng, padahai jak tiep, idrop laju, ipoh laju. Man pakon geuplueng, kan karena itiep. Man meusti tiep mantong ka gura, mantong hana geuplueng. Meusti tiep-tiep hana geuplueng ka gura. Maka geuplueng keu nyan karena itiep. Pakon geuplueng, karena itiep. Itiep lah karena geuplueng. Nyan mantong hana abéh dawa, tok pajoh akai. Geuplueng lah Nabi Musa, keubeutulan roh meuplueng u barôh. Aneuk simak cerita lé, pakon na maulid. Geuplueng lah u barôh u laôt, meunan keue u laôt, geujingok ju u likot. Hai, laôt ikeue. Man paki Musa, kamoe hana jeuet meulangue, bot hana, jalô tan. Hana peue-peue. Treun firman Allah melalui Jibril, "Musa, hantamkan lautmu, hantamkan tongkatmu ke laut." Geupéh ngon tongkat, puam geupéh. Teuhah laôt cukup gét jalan. Teuhah jalan cukup lagak. Laôt geupéh mereka. Jaklah Nabi Musa beserta umat nyang ikot lôn beurangkat. Jak bak teungoh laôt. Trok Nabi Musa bak teungoh laôt, trok Fir'aun bak binéh panté. Jikalon laôt cukôp lagak teuplah, kok lagak jalan. Teuingat Fir'aun, soe peugét jalan nyoe tanpa seupengetahuan lôn? Nyoe peue bantuan UNICEF, peue bantuan BPKB, peue bantuan gubernur, peue bantuan bupati, pakon bagaih that peugét jalan ilôn hana meuteupeu pih. Man hireuen deungoe, hireuen brat dikeue. Gét that jalan-jalan di nanggroe gob, di daerah gob, jalan jipeugét tutu, Malaysia jipeugét tutu bak laôt deungoe. Cukôp panyang jalan tutu bak teungoh laôt. Itanyoe lueng 3 meter han lheueh ipeugét. Aléh kiban. Aléh keuneuk akhé, aléh memang manusia jinoe le ka hana lé malée. Lagée ikheun lé awaknyan. Lagu lom, ah. Cit ka nyan preh-preh, untuk peue? Jinoe han malée lé, jinoe han malée lé, le ureuëng ho nyang ta-eu han malée lé. Jinoe han malée lé, jinoe han malée lé, le ureuëng ho nyang ta-eu han malée lé. Ka troh masa nyoe ka teuka jameun akhé. Islam tinggai ho nyang ta-eu bak KTP. Ka troh masa óh takalon jameun akhé. Islam tinggai ho nyang ta-eu bak KTP. Tan lé iman Islam jinoe lam até. Aneuk dara, aneuk muda hana malée lé, jinoe hana malée lé, jinoe hana malée lé, le ta-eu rata ureuëng han malée lé. Keu ureuëng tuha. Di ureuëng tuha mantong galak sok luweue SD. Ta-eu bak tuot kabeh jirot ka meugambe. Di ureuëng tuha mantong galak sôk luweue SD. Teuba tuot kabeh jirot ka meugambe. Teuba tuot di Abua ka meukudeh. Hai Abua, beusadar droeneuh kabeh bangke. Hai Abua, beusadar droeneuh rab maté. Jinoe hana malée lé. Jinoe hana malée lé, ho nyang ta-eu ranta ureuëng han malée lé. Aneuk dara. Aneuk dara saboh gura watée lôn pike, bajée keutat siluweue arat jilbab tan lé. Aneuk dara cukôp gura watée lôn pike, bajée keutat siluweue arat jilbab tan lé. Leubeh sikon deuh u dalam leumah batri, leupah sayang dara Islam karab jahé, leupah sayang dara Islam karab maté. Jinoe hana malée lé. Jinoe hana malée lé, ho nyang ta-eu aneuk dara han malée lé. Keu aneuk muda takheun saboh. Uroe Minggu geuthat maju jak Ujong Blang. Agam dara jak ngon honda meupasang-pasang. Uroe Minggu geuthat maju jak Ujong Blang. Aneuk dara di ateueh honda meupasang-pasang. Watée jiwoe hana soe pakoe jula malam, po ma ayah han geuteugah geubiarkan, po ma ayah han geuteugah geubiarkan. Aneuk muda pih lawét nyoe macam-macam. Jula malam gadoh nonton filem Jepang, jeumpoh dua Madrid Barca ka jilawan. Piet mangan sabu laloe bakong ulée mumang. Donya rab akhé. Plueng Nabi Musa. Kalon lé Fir'aun soe peugöt jalan lagak-lagak that. Hireuen Fir'aun, ijih pih tamong, tamong. Watée Fir'aun ka itamong dalam paih bak teungoh laôt, Nabi Musa ka trok beulah di laôt. Geukheun lé Allah meulalui Jibril, "Jibril, sampaikan kepada Musa, hantamkan sekali lagi tongkatnya ke laut." Pam geupéh, meusapat lah ie laôt, sram meusapat bak sot. Fir'aun bak teungoh laôt, buhuk lah Fir'aun. Watée buhuk teungku, malaikat azab ka geupreh. Tinggai geutarek nyawöng Fir'aun, kemudian Fir'aun maté karam beserta bala tentara, kemudian tubuhnya dihanyutkan oleh laut bak binéh panté. Iteumeung lé ureuëng Mesir, dijadikan mumi dalam museum di Mesir. Kadang na reuncana jak kalon Fir'aun di Mesir, jeuet neujak laju neuék u Takengon, tumboh keudeh, nyan tumboh keudeh, keudeh neuwét-wét, bék neuwét-wét teupat. Tupat ju keudeh wie, keudeh rot pondok, keudeh u gampông Sabon ju keudeh. Nyan inan Fir'aun. Beutôi? Ha, hana teuhot neujak singoh. Nyang peureulée peugah peue? Nyang peureulée peugah, umat Nabi Musa berpuasa pada 10 Muharram namanya Asyura untuk mensyukuri kepada Allah selamatnya Musa daripada penjara Fir'aun. Geukheun lé Nabi, "Oh, meunyoe nyan gata tapuasa karena untuk taperingati uroe selamatnya Musa, lôn leubeh berhak lôn puasa, karena lôn saudara ngon Musa." Maka Nabi pun berpuasa. Nabi geupuasa bak 10 Asyura demi memperingati hari selamatnya Musa. Geutanyoe tapeugah maulid demi selamatnya ureuëng syik, demi selamatnya nenek moyang geutanyoe daripada masa-masa jahiliyah. Maka tapeugét maulid tanda syukur kepada Allah, selamat keluarga geutanyoe, selamat aneuk-aneuk geutanyoe dengan lahé Muhammad rahmatan lil alamin. Siapa soe nyang peugah bid'ah dan soe peugah salah. Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeurintahkan keupada geutanyoe boh jakeuet. Keunoe deungoe? Na tom neu Allah geuboh jakeuet? Na deungoe? Hana geujaweueb lé inoe, sang inoe peureulée lagu cit. Allah geupeurintahkan geutanyoe untuk boh jakeuet, na tom neueu Allah geuboh jakeuet di paya cut? Hana. Allah geupeurintahkan geutanyoe untuk berpuasa, na tom neueu Allah geupuasa? Hana. Allah geupeurintahkan kita untuk melakukan salat lima kali dalam sehari, na tom neueu Allah geuseumayang? Hana. Allah memerintahkan kita untuk bersalawat kepada Rasulullah, na tom neueu, na tom neudeungoe Allah geumeuseulaweuet? Hana cit. Aliran mandum hana. Ada. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan malaikatnya Allah bersalawat kepada Nabi. Kemudian Allah memerintahkan, "Hai ureuëng-ureuëng yang beriman, bersalawatlah engkau kepada Nabi." Pakon geuyue meuseulaweuet, trok Allah geumeuseulaweuet keu Nabi, karena Rasulullah menjadi juru selamat pada hari kiamat. Beliaulah yang berhak memberikan syafaat kepada seluruh umatnya yang geuturi, yang tem meuseulaweuet kepada Nabi Muhammad. Maka tapeugötlah maulid lé geutanyoe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meunyoe nan ganduri Nabi Muhammad, tapi takisah supaya ngat leungkap acara. Nabi Muhammad lahé di kota Mekah. Aneuk daripada Abdullah, pasangan daripada Aminah, cucu Abdul Muttalib dan Abdul Wahab. Kemudian Rasulullah watée lam kandungan wafeuet ayahanda, dimakamkan di Madinah. Watée Nabi Muhammad ka rayeuk geujak saweue ayah geuh. Watée Nabi ubeuet mak, watée Nabi masih kecil, geukheun Nabi teungoh geumeu'en-meu'en ngon aneuk miet, ngon para-para aneuk miet teungoh geumeu'en-meu'en, kemudian ka racok uroe timang, aneuk miet nyang meu'en ngon Nabi jiplueng, jitinggalkan Nabi Muhammad. Watée nyan Nabi Muhammad mantong biasa gohlom kheun Nabi mantong Muhammad. Jiplueng aneuk miet, sira jiplueng terucap dari lidahnya, "Abi, Abi, Abi." Geudeungoe lé Nabi geutanyoe, "Abi, Abi," yang artinya ayah. "Abi, na neupuwoe sie, na neupuwoe ruti." Karena aneuk miet laén jiplueng jitinggalkan Muhammad, jitueng yah jiwoe daripada unta. "Ayah, na neupuwoe sie, na neupuwoe daging, na neupuwoe bajée barô." Nabi Muhammad sira geudong tahe geudeungoe abi. Ayah. Karena Rasulullah hana geuteumé kalon wajah ayah. Geubeudôh Nabi Muhammad beurangkat woe u rumoh, meureumpok ngon Aminah. Watée Nabi Aminah gohlom wafeuet. "Mak, ayah lôn pat?" Nyang basa Aceh. Teukeujot Aminah, Rasulullah ka mulai geutanyong ayah. Geucukéh lé Ummu Aiman. Ummu Aiman nyan ureueng inong keu ureueng agam. Ummu Aiman nyan bukan nama aslinya. Nama asli Ummu Aiman yaitu Barakah binti Sa'labah. Man pakon ihôi Ummu Aiman? Kadang-kadang geutanyoe ka Ummu Aiman nama asli hana taturi. Nama asli Ummu Aiman Barakah binti Sa'labah, teungku. Man pakon ihôi Ummu Aiman geutanyoe jinoe di Aceh? Meunoe cerita. Watée Rasulullah ka neumeukawen deungon Khadijah, Ummu Aiman nyang geupeulara Nabi. Watée Nabi Muhammad ka meuninggai mak geuh, tinggallah Ummu Aiman, Nabi beserta Ummu Aiman. Kemudian Ummu Aiman geuintat Nabi bak Abdul Muttalib. Termasuk Ummu Aiman nyoe ureueng nyang peulara Nabi. Nama aslinya Barakah binti Sa'labah. Kiban cerita keu jimeubalek Ummu Aiman, watée Rasulullah ka lheueh geumeunikah deungon Khadijah, watée Nabi ka geuteurimong wahyu di Gua Hira, ayat nyang pertama jeuet keu Rasul, kemudian Nabi ka lheueh geu-Isra Mi'raj, kemudian teungoh geuduek-duek geutanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, droen keuh ka lheueh tamong syeuruga?" "Ka." "Kiban tari budiadari lam syeuruga?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Hana droe peugah, tari that-that." "Ya Rasulullah, ék meuteumé meukawen kamoe ngon budiadari lam syeuruga?" "Meuteumé." Geutanyong lé Abu Bakar, "Man di donya na kah budiadari lam syeuruga?" "Na." Meureubot-reubot teuk lé para sahabat, "Nyang toh, nyang toh, Rasulullah, neupeuleumah, neupeuleumah, ilôn keuneuk meukawen, ilôn kana peuet keuneuk tamah meusaboh teuk." Jeuet, geuhôi lah Barakah binti Sa'labah neuteubiet u luwa. Watée geukheun Barakah binti Sa'labah, teukeujot banmandum. Karena umu Barakah bak watée nyan ka bék salah 62 thon. Karena tuha Barakah ngon Rasulullah. Ubé na sahabat matrek-trek tu. Nyoe kon buet. Nyoe meunyoe geumeukawen Nabi, han tameukawen, Nabi kheun han tameukawen, ka leupah that-that nyang bunoe budiadari lam donya. Meunyoe peureulée meukawen budiadari lam donya, kawinilah Barakah binti Sa'labah. Ubé na sahabat matrek-trek, matrek-trek, matrek-trek. Iteubietlah sidroe aneuk muda, bék salah nan ka tuwoe lôn, umu bék salah 28 thon bak watée nyan. Lôn nyang lôn meunikah deungon Barakah binti Salabah. Geujeuet Rasulullah, "Beruntunglah engkau." Geupeunikahlah Barakah binti Salabah deungon peumuda meunan deuh geuijab lé Rasulullah kana wali bak watée nyan, geupeuijab lé Rasulullah nikah, ijab kabul, meunan geuteurimong nikah, meunanlah beurubah beuntuk Barakah binti Salabah jeuet keu aneuk gadih umu 22 thon. Bak watée nyan. Lam cerita dua droe ureuëng nyang beurubah muka. Nyang peurtama yaitu peurumoh raja Mesir. Ha, soe nan ka tuwoe lôn? Soe nan? Peurumoh raja Mesir. Beurubah beuntuk watée geumeukawen lé Nabi Yusuf. Nyang keudua, Barakah binti Salabah beurubah mukanya meunjadi aneuk gadih nyang umu 22 thon. Man pakon jih Ummu Aiman, watée Barakah binti Salabah hamil, meulahérlah seorang putra. Geuboh nan lé Rasulullah Aiman. Man pakon Ummu Aiman, wak watée nyan hana ihôi lé Barakah binti Salabah nama, ihôilah Ummu Aiman. Ummu lam basa Arab ibu, Aiman artinya aneuk agam, meuartikan lam basa Aceh, mak si Aiman. Nyang keujeuet trok u Aceh na ureuëng kheun meunan. Na aneuk Nur Hayati, mak si Hayati, mak si Muhammad, yah si Dolah, yah si Fir'aun. Yah si Fir'aun. Yah si Maun. Asal mula nyang keu bak kheun Ummu Aiman, nama aslinya Barakah binti Salabah. Gobnyan nyang peulara, teukeujot até mak Aminah, neudeungoe lé mantong. Nyoe cerita keu Rasulullah. Na nyang hamil inoe. Na nyang mumé. Peue neupeugah beureugon? Hai kon geutanyoe meunyoe na nyang hamil, watée lôn cerita keu Rasulullah neugusuk bak pruet neupeugah, "Neuk, nyan lagée nyan Nabi nyan ka turot, beugöt akai lagée nyang meunan." Nyang meunan tujuan, kon tujuan keu bagaih. Nyan lagée cerita Nabi, nyan lagée nyang geupeugah nyan beuka turot lagée Rasulullah. Ata geutanyoe nyang na aneuk ubit neupujoe neusayang keu aneuk, bék neuhina, bék neukheun barang gapu, aneuk beuseuring tapujoe bak gob. Hai, peue nan teupeu droe, aneuk lôn 2 buleuen barô jak beuet kuta krueng, kitab Mahali sira iplueng jihafai. Uma hai ta, hai kiban 2 buleuen barô sira iplueng jiplueng, Mahali, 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 Mahali. Ka jihafai. Han tuléh that, hana peugah bak gob. Bék takheun keu aneuk barang gapu. Buka. Muhammad, ayah gata na neuk gohlom geuwoe. Nyang meu'en keudeh. Singoh Nabi Muhammad geumeu'en lagée biasa. Keujadian lagée sot lom. Abi na neupuwoe daging, na neupuwoe sie, na neupuwoe ruti dan sebagainya. Nabi Muhammad geumeusadeue geujak, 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 geumeusadeue. Igob jiuem yah Nabi Muhammad nyang watée geuuem peuleupeuek kurma. Meunangislah Rasulullah. Watée geuklik Nabi geumeurumpok lom ngon mak geutanyong, "Ayah, hana geuwoe?" Gob mak neupeugah geuwoe, "Aneuk, hana geuwoe lom ayah gata, tasaba." Uroe keu lhée lagée sot, lhée goe geutanyong lé Rasulullah bak mak geuh, "Ayah ho?" Han ék geupeutrön lé Aminah geucukéh barokah, tapeugah laju keudeh bak Muhammad, "Ayah ka meuninggai." Kiban cara lôn peugah, Muhammad masih kecil, dia belum faham. Meunoe, bék tapeugah langsong, tamé bak kubu, tapeugah tapeugah meurumpok. Jeuetlah keusimpulan, cok Nabi Muhammad, mé lah nyang meurumpok ngon ayah neuh di Madinah. Seusampai karab toe ngon kubu ayah geuh, Nabi Muhammad cukup seunang, "Mak, lôn até seunang, Mak, lôn na uem ayah, lôn na com ayah, lôn na peugah peue nyang hawa. That treb hana lôn kalon ayah." Aminah ro ie mata geusampoe lé, geusampoe, geusampoe, geusampoe. Hai geupeutrön. Watée ka datong kubu geukheun lé Aminah, "Neuk, ipat ayah gata neuk meutuwah. Nyang na batée dua neuk bak aki ngon bak ulée, nyang na peuleupeuek kurma neuk nyan ayah gata." Nabi Muhammad teudong, teudong geukalon ayah rupa jih kon lé sama lagée ayah gob nyang ék guda, nyang ék unta, jipuwoe sie, jipuwoe ruti. Na meupék-pék Nabi Muhammad, na beungéh geuh keu mak hana. Geuleueng jaroe, "Ya Allah, ya Tuhan lôn, ayah lôn hana lé, ayah lôn hana sama ngon ayah gob, ayah lôn jinoe ka lam uruek, ayah lôn jinoe ka lam tanoh. Ya Allah, lapangkanlah kuburnya, jadikan kuburnya daripada kubun surga, jauhkan daripada lubang neraka." Watée geuwoe nyan tinggai di Abuwak, sakét Aminah geupeugah bak Barokah, "Barokah, sang lôn han ék lôn woe lé u Meukah, sang ajai lôn karab troh, nyoe Muhammad lôn titép bak gata tajok siat bak nèk Abdul Muthalib." Wafeuet Aminah mak di geuseumiyueb di nanggroe Abuwak. Begitulah kisahnya Rasulullah, sehingga Rasulullah udeb dalam yatim piatu, tetapi beliau tidak mundur daripada agama Allah. Maka meunyoe peureulée geutanyoe beuna aneuëk nyang saleh mak, tuntun mereka pada jalan Allah. Jok aneuëk u dayah, jok bak beuet. Meunyoe peureulée u rumoh beujiwoe meulintée teungku, meunyoe peureulée u rumoh beujiwoe meulintée guru, jok aneuëk bak teungku, insya Allah akan jiwoe meulintée teungku u rumoh. Meunyoe peureulée beujiwoe meulintée guru, jok aneuëk bak guru, insya Allah akan jiwoe guru u rumoh. Kubah aneuëk bak dayah, na meulimong thon ka ibeuet bak dayah. Neutanyong sigoe-goe, "Neuk, soe na teungku lakée kah?" Ijaweueb lé aneuëk, "Hana, ma." "Oh, gohlom ikab, tambang lom. Tambang, tambang. Tambang, ka na 7 thon, SMS mak, teungku buleuen ka geulakée lôn." Ah, ka jikab, ah, ka jiwoe, woe, woe. Meunoe jih lagée ureuëng keumawe. Keumawe keunoe kah? Ya, keunoe kawe? Pura nyang peureulée jikab keumeurok nyan eumpeuen, tajak lam paya peureulée jikab bacé. Nyan eumpeuen peue kira-kira, Ngku? Glang. Nyan meunyoe glang eumpeuen bacé jikab. Meunyoe peureulée beujikab nyang leubeh raya, seungko. Nyan eumpeuen beurayeuk bacut, cangguek beh taboh. Tajak u laôt peureulée beujikab geutanyoe eungkot ié, nyan kira-kira eumpeuen peue taboh? Surée. Jadi, seumaken peureulée raya nyang jikab, seumaken peureulée raya eumpeuen. Meunan cit geutanyoe, meunyoe peureulée seumaken raya jiwoe rumoh, maka peurlulah beutreb di dayah, beutreblah na bak teumpat guru ngat jiwoe guru rumoh. Nyoe peureulée beujiwoe teungku, tacok kawe, talhat inoe kon eumpeuen, pliek tapeuduek. Tacok eumpeuen, tacok pliek tapeuduek bak mata kawe. Kon lam laôt tatiek lauteuen. Nyan kon surée ka bui ka. Pane na surée lauteuen. Nyan bui droe rumoh. Ata-eu peunampilan cukup bereh, moto cukup mewah, oh, teuseumir, bajée mantap that-that. Nyan sang kontraktor. Rupa jih awak pajoh péng rakyat dum, troh rumoh rupa jih peunyakét troh rumoh. Ata meunyoe peureulée geutanyoe beujiwoe aneuëk saleh u rumoh, droe teuh ilée beusaleh. Meunyoe droe teuh saleh, akan geukirém lé Allah peurumoh nyang saleha. Meunyoe ayah saleh, mak saleh, saleha, pasti akan geupeulahé aneuëk salihin. Ya? Salihin. Hai saleh, saleha, kon salihin sama dengan. Kunci bak soe? Ureuëng agam. Karena ureuëng agam nyang bina phon, maka kunci phon bak ureuëng agam. Nyoe lôn tanyong bak droeneuh mak. I rumoh na kulah? Na kulah na? Na, na kran? Na, watée kulah ka guto kan ka tarah kran. Watée tarah kran kan ka taböh ié kran, ié guto nyan. Kemudian kulah nyan ka gleh. Kemudian neubuka teuk kran, srot, buka kran, iteubiet ié lam kran. Beudôh neujak u pasai. Neuwoe di pasai ban neukalon ié lam kran ka guto. Nyan nyang salah ié lam kran peue kulah? Ié lam kran peue kulah? Ié lam kran ureuëng agam nyang salah. Ureuëng inong kulah kran ureuëng agam, nyang keujeuet ureuëng agam bék pajoh barang kaho. Watée plé ié lam kran ka salah. Bak geutanyoe ureuëng agam, kadang geutanyoe kran. Meurok tapajoh. Tapajoh makanan haleue, tapajoh makanan hareuem, geupeugét lé Allah jeuet keu manikam. Geukeubah manikam nyan bak sulbi ureuëng agam. Watée tameukawen, watée tameunikah, ro manikam nyan lam rahim ureuëng inong. Peue nyang tapajoh bunoe, tapajoh teh dingin hasil daripada judi, tapajoh harta nyang tarampok, tapajoh daripada harta sabu, nyan geupeuhareuem, lahé lah aneuëk-aneuëk hareuem, kon aneuëk hareuem hana nikah. Makna aneuëk hareuem nyoe aneuëk daripada hasil manikam nyang hareuem. Maka tajok bak beuet aneuëk hai patéh, tajok bak gula cabot, dan lain sebagainya. Pakon? Disebabkan geutanyoe ureuëng agam hana tajaga makanan nyang beunar nyang geuanjurkan lé Rasulullah. Na lhée boh cara buet nyang beu-o tapeubuet tapi meuwoe hasil. Mungken cuba neupraktek di paya cut nyoe, ho-ho laén na lôn peugah. Lhée boh cara buet nyan payah tapeubuet tapi melahirkan kesuksesan. Meunyoe buet jeumot lahé sukses nyan ka biasa. Nyoe buet beu-o, tapi na sukses. Nyang peurtama di segi mita raseuki. Meunyoe buet pula campli nyan buet ureuëng jeumot. Buet pula padé buet ureuëng jeumot. Buet pula barang nyang model tasiram buet ureuëng jeumot. Payah tagisa-gisa taseumiram. Nyoe hana payah jeumot. Bak ubi mantong neutek-tek ék noe. Na meusiploh neuk, nyan hana payah neutanom. Aleuh gleh lampôh neucok bak ubi neurom nyoe, sop. Ateueh nama rhot bak tanoh nyan bak ubi nyan teutap timoh. Ah watée ka na ôt neucok ôt neupeuleumak jeuet keu gulée. Ah watée na boh neucok boh neupeubloe, hasil na péng. Buet beu-o tapi na hasil, nyang peurtama. Nyang keudua, buet ibadat beu-o tapi pahala geubi lé Allah. Nyan trok bak ibadat beu-o na pahala. Kiban cara Teungku, neupeusapat péng neujak u Meukah, u Madinah. Umrah jeuet, haji jeuet. Pakon meunan peugah? Karena ideh cukôp jai pahala. Satu rakaat taseumbahyang bak Masjidil Haram geubi pahala lé Allah lagée taseumbahyang 10.000 rakaat bak masjid laén. Nyan ban pahala. Saboh rakaat taseumbahyang bak Masjidil Haram geubi pahala lé Allah lagée taseumbahyang 10.000 rakaat bak masjid laén. Satu rakaat taseumbahyang di Masjidil Madinah geubi pahala lé Allah lagée taseumbahyang 100.000 di masjid laén. Pat leubeh Meukah karena na Meukah, pat leubeh Madinah karena na kubu Rasulullah. Alah, Teungku, han ék tajak bulan pulen ka nyoe, kon han ék tajak kriet. Kriet juet panah ureuëng kriet. Kriet juet panah ureuëng kriet. Trép puna. Neu nyang lam gampông droe nyang kriet-kriet kok trép maté. Nyang teuga-teuga meuseudeukah meuninggai ju. Ureuëng saleh, ureuëng bagaih geucok lé Allah. Nyang trép-trép, ha? Trép maté. Aneuk-aneuk muda nyan honda-honda picon bloe. Tanyoe pih tabloe keu jih. Trok lé 35 juta, padahai umrah ngon haji padub sagai. Tapeubloe honda. Ah watée ka lheueh tapeubloe honda, honda picon nyan tapeubloe, tajak umrah 21 juta ataupun lain sebagainya. Trok keudeh taklik-klik binéh Ka'bah. Tamengadu bak Allah. Alah Teungku han tajeuet klik ieu lé ureuëng Arab. Ureuëng Arab han jeuet, igoe klik dum. Basa Aceh taklik. Ban trok bak Ka'bah. Malée Teungku, peue malée digoe klik. Ya Allah. Nyoe ka trok lôn jak bak droeneuh. Ipayah cut kuteungoh, ya Allah, kujak keunoe. Nyoe kupeugah, ya Allah, nyoe kusah bak droeneuh, beuneuteupeu, ya Allah, honda picon kupeubloe kujak keunoe. Nyai lôn honda picon ipayah cut nyan keu tren ku. Memang tari ku hana, tapi ngon kuék honda picon nyan cukôp lagak ahi ku. Nyan jangankan aneuk dara, ya Allah, aneuk macik-macik geulakée ék ngon lôn, ya Allah. Beuneuteupeu, ya Allah, nyoe lôn klik, ya Allah. Ya Allah, watée kuwoe, ya Allah, upaya cut bék sampai malée lôn ngon gampông laén, lôn hana honda ku lé, ya Allah. Neugantoe honda lôn. Ilôn meuhan neugantoe han kujak lé, ya Allah. Tapi ilôn meunyoe ka kuwoe han kutueng lé honda, ya Allah, han kutueng lé picon nyan, ya Allah. Honda Jazz ilôn, ya Allah, Honda Jazz. Moto talakée. Jazz talakée, geugantoe lé Allah. Meunyoe lillahi ta'ala tajak tameungadu bak Allah. Tapi beu-o teuh. Hana tem. Sigoe tarukuk, sigoe tasujud bak Masjidil Haram, lagée tasujud tarukuk bak masjid laén. Nyan dub keuleubehan. Nyan ibadat beu-o, paleng kureueng ka han ék tajak keudeh. Na meusibuleuen tinggai deh, na meusigoe minggu, woe u rumoh ka jigantung-gantung gaki bak pintéh. Duek-duek yok-yok. Malam taraweh kheun. Hana kajak taraweh koh? Kok le pala? Hai kujak lé kée, baroesa kujak Meukah kok jai pala, hana kutuho mé lé. Jeuet kheun meunan. Cukôp jai pahala. Tapi han jeuet meunan, karena le pahala, le gadôh, le pahala, kali maksiet, gadôh lé, gadôh lé. Nyang keulhée, cara woe bak Allah beu-o, tapi mudah geubi pahala. Nyang trok bak woe bak Allah mudah. Buet beu-o. Cuman cara neumeuaneuk beujai. 10 boh. Bék tamong-tamong kabi, neumeuaneuk meu-10 boh, watée ka neumeuaneuk 10 boh, neujok aneuk bak 10 boh dayah. Bék sapat-sapat. Saboh keudeh daerah lôn Paya Pasi, saboh teuk i Lhok Nibong, saboh teuk di Pantan Labu, saboh teuk keunoe u Kuta Krueng, saboh teuk keunoe bak Abu Tu di Blang Bladeh, óh lheueh nyan keudeh u Ulée Titi, óh lheueh nyan u Samalanga, óh lheueh nyan u Labuhan Haji, óh lheueh nyan u Lam Ateuk, óh lheueh nyan u Seulimum. 10 boh aneuk neusiseu ban 10 boh dayah. Meunyoe maté droeneuh, otomatis ban 10 boh dayah jimeudoa keu droeneuh. Ka nyoe, jimeudoa. Dayah nyoe geumum nyoe, Teungku Pulan bin Teungku Pulen ka meuninggai ureuëng chik nyoe, malam nyoe tabeuet Yasin, tabaca Qul Huwallah tanyoe sigoe troh. Ubena 10 boh dayah Teungku ibaca Qul Huwallah keu droe lam kubu, lagée neuék lam kulkas. Leupie.